tuje mu seruko bwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo aho igisirikare c'ico gihugu kivuga yuko abasirikare b'u Rwanda bateye ku butaka bwa Congo amahera muri Kivu ya ruguru mu gace ka Nyiragongo. Ico gisirikare cavuze yuko abasirikare b'u Rwanda bangana n'ikompanyi imwe bahanganye n'abasirikare ba Congo ariko atawapfuye, ngo habanje kugenda abasirikare babiri b'u Rwanda bindira barasa. Kongo ivuga yuko yafashe inkoho imwe y'u Rwanda naho abasirikare b'u Rwanda bakaba batwaye inkoho imwe y'abasirikare ba Congo. Kongo kandi yanavuze yuko abasirikare b'u Rwanda basahuye n'imiti yari mu ivuriro. Umuvugizi wa buramatari w'intara ya Kivu y'Amajyaruguru General Sylvain Ekenge yasobanuriye uko byagenze mu gatondo k'uyu munsi. Ni kompanyi y'igisirikare cy'u Rwanda yatangiye kurasa maze yinjira ku butaka bwa Congo kugera mu birometero 5 kandi ubwo yagendaga irasa. Nibwo rero mu nyuma umukuru w'ingabo za Congo uyobora ibikorwa mu mujyi wa Goma yaje gutabara maze abasirikare b'u Rwanda basubirayo. Ubu rero hari imbunda y'igisirikare cy'u Rwanda yafashwe, hari kandi n'ibitoyi by'imbunda za AK-45 twatoraguye. Ubu rero twagejeje ikirego ku kanama kagutse gahuriweho n'impande zose gashinzwe kugenzura imipaka kari buze kujya aho byabereye na cyane cyane ku Gisenyi uyu munsi cyangwa ejo. Muvuze kompanyi baba ari nk'abasirikare bangahe? Sinzi neza umubare ariko kompanyi igizwe n'abasirikare 150 cyangwa 250 bose baje ku butaka bwa Congo. None mwamenye icyatumye binjira, mubona ko mwatewe mu bifata gute? Ingabo za Congo mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru zirifuza kumenya impamvu. Niyo mpamvu twagejeje ikirego ku kanama kagutse gahuriweho n'impande zose kugira ngo gakore iperereza. Niko kaza kuduha ibisobanuro. Dukeneye ibisobanuro kuko nta kuntu wasobanura ukuntu ingabo z'u Rwanda zakwinjira ku butaka bwa Congo muri buriya buryo ntibishoboka. Niyo mpamvu twakomeje kwibaza niba abo basirikare batamenye aho imipaka irangirira, ni nako bijya bigenda ku mpande zombi. Gusa ntibishobora gusobanurwa ukuntu abantu bitwaje intwaro binjira bakagenda barasa. Amahirwe nuko nta muntu wapfuye nta n'ibyononekaye. Gusa ikiri cyo nuko basubira inyuma igihe ingabo za Congo zari zije gutabara, basahuye ikigo cy'ubuvuzi hamwe n'amazu y'abaturage. Baje bagera kuri metero 100 ugana ku muhanda mukuru ugira ucu. Ibarabara rikuru rya kabiri. Yego, route nationale numero 2. None mwavuganye n'abategetsi ba gisirikare b'igihugu kibanye? Turavugana biciye muri kariya kanama gakora ubugenzuzi kuko kaba karimo abasirikare b'u Rwanda n'abasirikare ba Congo hamwe n'abasirikare bo mu karere. Aho rero niho turi busuzume neza hamwe n'abasirikare b'u Rwanda tumenye uko byagenze. Muvuga ko byahereye ku gukirana hagati y'abasirikare babiri ku mpande zombi. None abo basirikare b'u Rwanda babiri bari mu minwe yanyu? Oya, kugeza ubu hari amakuru avuga yuko ngo hari abasirikare b'u Rwanda bafashwe, ko hari n'abasirikare ba Congo bafashwe n'u Rwanda. Ntabwo ariko bimeze. Nta musirikare w'u Rwanda wigeze afatirwa iwacu. Bashoboye gusubirayo bambuka umupaka batwaye imbunda ya Congo, nabo basiga imbunda yabo hano iwacu. Ubikaba iri mu maboko y'umuyobozi w'ingabo za Congo zikora ibikorwa byiswe Sukura 2 muri Kivu y'Amajyaruguru. Mwamenye gute ko ari abasirikare ko rimwe na rimwe imigwi yitwaje ibigwanisho ishobora kwiyambika impuzu za gisirikare z'ibihugu? Ntabwo ari imitwe yitwaje ibirwanisho madame. Imitwe yitwaje ibirwanisho ntishobora kuva mu Rwanda ngo ize gutera muri Congo. Ni ingabo z'u Rwanda zambaye impuzangano z'u Rwanda zavuye mu Rwanda ziza muri Congo zirongera zisubira mu Rwanda. Ntaho bihuriye n'aba FDLR cyangwa abandi. Ntushobora kumbwira ko aba FDLR bari mu Rwanda, ntibishoboka. Hari ibindi bimenyetso bufise kiretse ko muvuga yuko baciye baja mu Rwanda? Ariko nababwiye ko twatoraguye ibitoyi, twafashe imbunda y'u Rwanda, amasasu yarashwe n'ingabo z'u Rwanda. Ibyo byose ni ibimenyetso bizerekanwa mu kugaragaza ko ingabo z'u Rwanda zinjiye iwacu. Colonel nako General Sylvain Ekenge. Twagerageje rero kumva ico gisirikare cy'u Rwanda kivuga kuri ibi birego vya Congo ariko ntibyadushobokeye.
twerekeze mu Rwanda